Pagirumdum sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kang banal na misa. Paki-off o ilagtabi sa silent mode and sa indong mga cellphone. Di kayan ang paggamit nin cellphone. Pag-picture o pag-text kung bako man importante. Urog na sa laog kan Santa Misa. Mantinirong tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan. Asin urog na ang selebrasyon nin Santa Misa. Diyos mabalos po. Matindog po kita para sa nobina ni Santo Niño. Holy God, we'll praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claim. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angels chorus above are raising, cherubim and seraphim, in unceasing chorus praising, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders. Through your miraculous image in these chosen islands, remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict towards ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity.
Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplication to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. in every need, let us come to you with humble heart. Santo Niño, Santo Niño, help us. in all our doubts, perplexities, and temptations, Santo Niño, help us. in hours of loneliness, weariness, and trials, Santo Niño, help us. in the failure of our plans and hopes, Santo Niño, help us. in disappointment, troubles, and sorrows, Santo Niño, help us. when others fail us and your grace alone can assist us, Santo Niño, help us. when we throw ourselves on your tender love as our only refuge, Santo Niño, help us. when our heart is cast down by failure, Santo Niño, help us. when we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely, Santo Niño, help us. when we feel impatient and our cross irritate us, Santo Niño, help us. always in spite of weakness, faults and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy on us, O Jesus. Jesus, hear us. Graciously hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart, in a word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabotan na sinautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit hulikan sa mga salanggibo. Asin ngunyan namamatian mi na. An padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring. Sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao, antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurukan kapang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Danay na ipamiibi mo kami. Sanudas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Diyos maray na aga po sa inyong mga tugang ngunyan Lunes sa ika-17 simana sa ordinaryong panahon.
Sabay man po niyato sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Mga pasasalamat sa kahagadan kan Butilo Bonos and family, Cantela family ni Marieta Zarza. Prayer for the gift of life ni Jenny. Prayer for BIR anniversary kan BIR Legaspi. Prayer for birthday of Roselito B. Diolata. Prayer for the gift of life ni Zonilyn Rojas. Para sa espesyal na kahagadan. Prayer for good spiritual, physical health and safety of my family ni Rosie B. Asupado, Cantara and family. Prayer for family, friends, and own healing. Prayer for family reconciliation ni Jenny. Special man na kahagadan kan BIR Legaspi asin ni Domingo Peñaflor and family. Prayer for successful procedure for Angel Basilan and normal PET scan of Melita Basilan kan Basilan family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Para sa kalag ni Froilan, ni Rosie B. Asupado, Cantara and family. Para kay Eduardo, kan Mendoza family. Prayer for 4th death anniversary of Marilu ni MJ Princess Alpine. Para sa kalag ni na Elvira asin Evie Marie ni Marife Gabriel. Para kay Francisco Ancola ni Rosie B. Asupado, Cantara and family. Para sa kalag ni Kit kan Ayo family. Para sa kalag ni na Pablo and Agripina, Perfecto and Remedios, Primo and Salvacion, kang Nas family. Para sa kalag ni Maria Luz, kan SAA Batch 7579. Siring man sa kapahingaloan kan kalag ni Eliana Maris, kan Santilices Oropesa family.
Banwaan nin Diyos, matinog po ang gabos, asin awiton niya to, an awit sa pagpuon. Banwan, inapon, maging banan, dilipon, gali sa Lord, sa Diyos na sa tokang tubos. Good morning. Sarong komunidad, kita nagkakatiripon sa pag-umaw asin pagpasalamat sa mahal na Diyos sa ngaran kanama kan aki asin kada Espiritu Santo Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Ang daw na Espiritu. lunes, espesyal niya itong idinudulot ining misa sa pag-onra sa mahal na Santo Niño na padagos na minaagyat sa tuya na an pisog nin pagtubod na itinanom kan sa tuyang kagurangnan sa tuyang mga puso padagos niya itong maapresyar pangatamanon asin ihiras sa lambang saro. Isabay tamanan sa tuyang mga personal na kahagadan asin intensyones sa pagdulot niya to kay ning misa siring man sa pagpamibi para sa kapahingaloan kan kalag kan sa tuyang mga namumutan sa buhay na nainot na po sa to sa ikaduwang buhay. Pakisubaro man kita sa pagdulot kay ning misa bilang pasalamat sa balaog ning buhay sa mga nagsaselebrar mo niya na aldaw kan sa indang kumplianyo. May mga nakapula, baka birthday ninda, makisumaro kita sa inda sa pagpasalamat sa mahal na Diyos sa regalo ning buhay. Ngunyan, midbidunta, asin pagsulsulan, an sa tuyang mga pagkukulang, tanganing magkanigo kitang magselebrar, kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang masabi, nagkukumpisan ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang. Kanagkasala ako nin makurit sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Tanay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan ng Diyos. Mahirak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahera ka, kagurangan, mahera ka, Kristo, mahera ka, Kristo, mahera ka, kagurangan, mahera ka, kagurangan, mahera ka. Mamibi kita. O Diyos, para surog kan mga nagsasarig sa imo, kun mayo ka, mayong pusok, mayong banal. Padakula asa mo an sa imong pagkaherak, tanganing huli ta ika ang nagsasakop, ika ang nagmumunda, ang mga karahayan na minalipas gamiton ming gayo ngunyan, tanganing ang mga bagay na nagdadanay, samo nang matungkusan. Uli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki na kaibamong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Pagbasa hali sa libro ni Propeta Jeremias. An kagurangnan nagsabi sako, lakaw, bumakal ka nin habay na lino, asin ihabay mo dyan sa imong habayan,
Alagad, dai mo ipagbuntog sa tubig. Binakal ko na an habay, siring sa sugo nin kagurangnan, asin ginamit ko. Giraray uminabot sa ko ang tataramo nin kagurangnan na ansabi, kuaha an habay na sa imong binakal asin ginagamit. Dangan dumuman ka sa Euphrates, asin taguan mo iyan sa sarong luho sa kagapoan. Nagduman ako asin tinago ko ito sa kataed kan Euphrates, siring sa ipinagbuot nin kagurangnan. Pagkaagi nin halawig na panahon, ang kagurangnan nagsabi sa ko, bumangon ka, paduman sa Euphrates asin kuhaon mo ang habay na ipinatago ko sa imo duman. Nagduman ako sa Euphrates, kinutkot sa kakinoa ko ang habay duman sa nasakong tinagoan. Asin uya ang habay lapa na, dai na mapakinabangan. Dangan ang tataramo nin kagurangnan uminabot sa kuya na anolay. Ini ang sabi nin kagurangnan, arog ka iyan, rurunuton ko ang kapaabaw-abawa nin Huda, asin ang dakulang kapaabaw-abawa nin Jerusalem. Ang banwaan na ini nahabong maghimate kan sa kong tataramon na naglalakaw sa kasumbikala nin sa indang puso, nagsurunod sa ibang mga Diyos na paglilingkudan asin pagsasambahon ninda. Sinda magiging arog kan habay na ini na dainananggad mapakinabangan sa ano man na bagay. Ninhuli ta arog sa habay na minadukot sa bayan kan tawo, siring kaiyan dinarakong harani sa sakuya ang bilog na harong ni Israel asin ang bilog na harong ni Huda, olay nin kagurangnan. Tanganing sindamagin sa kuyang banwaan, sa kon kabantogan, kaumawan asin kamurawayan. Alagad, daisinda naghimate. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Liningawan nindo ang Diyos na nagtao sa indo nin buhay. Liningawan nindo ang Diyos na nagtao sa indo nin buhay. Pinabayaan nindo ang gapo na naglalang sa indo. Liningawan nindo ang Diyos na nagtao sa indo nin buhay. Kan mahiling inin Diyos na pano siya nin pagkauyam, asin kaanggotan sa iyang mga aki, lalaki asin babae. Liningawan nindo ang Diyos na nagtao sa indo nin buhay. Sabi niya, tataguon ko sa inda an sa kong lalawgon, asin hihilingon ko kun ano an sa indang kataposan. Hulita sinda gikan sa maraot na kapagarakian, mga aki na dai mo mapapa niwalaan. Liningawan nindo ang Diyos na nagtao sa indo nin buhay. Pinagpaimon ninda ako kan magsamba sinda sa sakong Diyos. Pinaanggot ako kan sa indang daing haros na mga gibo. Papaimunon ko man sinda sa paghona na sinda bakong banwaan, maanggot sinda dahil sa daing pag-isip na katawohan. Liningawan nindo ang Diyos na nagtao sa indo nin buhay. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Patrokeo kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Inusip ni Jesus sa mga tao ining masunod na parabola. An kahadayan nin langit nakakabaing sa pisog nin mustasa
na isinabwag sa uma. Pinakasadit sa gabos na mga pisog, alagad pagtalubo, daging pinakadakula sa gabos na tinanom. Sagkod na ang mga gamgam sa langit, nagturog doon sa kanagibokan sa indang salagan, sa saiyang mga sanga. Sarap pang parabola, inusip niya sa inda, ang kahadean ni langit, kabaing sa libadora, na kinuanin sarong babae dangan isinalak sa tulong takad na arena, sa kudaan bilog na minasa o minusbog. Inigabos, sinabi ni Jesus sa mga tao sa paagi ng mga parabola, kung bakong sa mga parabola, dahil siya nagtataram sa inda, nganing mautob, ang sinabi kan mga propeta, bubuksan ko an sa kunguso sa pag-usip nin mga parabola, as hinipapahayag ko mga bagay na natatago poon kanan kinaban linalang. Mga tugang, marahay na bareta kan kakurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning po. Duwang parabola na naman ang sa tuyang nadangog po sa aldaw na ini ang parabola kan pisog nin mustasa, asin parabola kang libadora. Ipinagkukumparar kan sa tuyang kakurangan sa giraray sa kahadean ni Diyos. Duwang simple, asin sadit na bagay that we can never underestimate. Aram niya to padagos na ining parabolang ini, pinapanungod, manunungod po sa tuyang pagtubod. Ini an magayuno na manudan niya to sa aldaw na ini, sa paagikan, parabola na sinabikan sa tuyang kakurangan. Ang pagtubod palan, siring kan pisog nin mustasa, siring sa libadura, minapuon sa dit. Alaga dining pagtubod na ini, kung inaataman, kung inaapresyar, kung ihinihiras, nagiging dakulang kahoy na nagtatalupo. Siring man kayanan sa tuyang pagtubod. Dapat, ining pagtubod, binabayukbo, inaataman, bako perming pisog na yaon sa satuyang mga puso. Taan pagtubod, sarong regalo nin mahal na Diyos, asin siring sa pisog, itinanom inikan Diyos sa satuyang mga puso. And day pwedeng ang sarong pisog, danay sa nang magiging pisog. Kaipuhan kan pisog na ini, apresyaron ta, pisog din pagtubod, bayo buon, asin atamanon niya to sa satuyang buhay. Sa paagi kay ning uroal daw na tigigibot ha, pamibi, banal na Eucharistia, inian mga abuno na ilinalaag ta sa pisog. An satuya pong paghurup-hurup sa uroal daw, kan tataramon kan satuyang kakurangan, asin paghingawa niya tong isabuhay, ining satuyang pinagtutubudan. So yan ang enot. Asin sa ultimong parte kan Ebanghelyo, magayon pang leksyon na mahiling tapo duman. Iyo na, kang nagdakula na ining pisog nin mustasa, naging ansaiyang mga sanga, palindungan kan mga gamgam sa langit. Iyan man ang magayon na retrato kan pagtubod ta. Kunan pagtubod, nagiging dakula, nagiging ganap na kahoy, an sa tong pagtubod, nagiging shelter, palindungan, kan sa tuyang kapwa. Kaya baga, ining pagtubod na ini should become a place of refuge for others. Kaya sa mga gamgam na minatog doon sa satuyang mga sanga, asin nagigibonin sa dagang. Kaya magayon na paghurup-hurupan ta po ini. Kunan sa tuya daw na kapwa, kaipuhanan sa tuyang sanga, kaipuhanan sa tuyang tabang, nagigidaw kitang source of refuge and shelter para sa inda. Magayon niya na paghurup-hurupan ta. Na sabi nga ni kayan, a mature faith does not only say, Lord, bless me, but it also asks, Lord, make me
a blessing. And siring kaining libadura sa satuyang ebanghelyo, we do not need to do spectacular things. Di man tigi-expect ang kagurang na magibo kita nin mga extraordinaryong bagay. A little kindness, a little patience, a little forgiveness, a simple helping hand. Sabi ka iyan, small acts, when done with great faith, can make a big difference. Salit sa lang bagay na ginigibuta sa satuyang kapwa, kung inihali sa satuyang pagtubod, dakulang diferensya ang mahihimo ka ini sa kinaban. So tulong importanteng tataramon ang gusto ko pong balunan ka. Salado kan sa tuyang pagtubod. Number 1, apresiaron, ining pagtubod na ini. Ikadua, bayo buon. Asin natamanon sa paagi kan sa tuyang mga urual daw na gawit. Arong kaining pagsimba. And ihiras ang siring na pagtubod sa paagi kan sa tuyang pagiging bendisyon man. Asin pailihan or refuge para sa satuyang kapwa. Asin, hagadon niya to sa kakurangan, sa satuyang pamibi, sa aldaw na ini, natugutan niya man lugod, na magtalubo ining pisog nin pagtubod na itinanom niya sa tuya. Bako sanang para sa sato, kundi para man sa satuyang kapwa, tanganing ini, magtaonin paglaom, konsolasyon, asin pailihan, hali sa satuyang mga sanga. Amen? Sa ngaran ka na maaki, asin Espiritu Santo. Amen. Pamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod ken Diyos amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan nan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, ako ang mga atang na dinudulot mi hali sa imong pagkamatinao, tanganing ang mga urog kabanal na misteryong ini sa bagsikan sa imong grasya, magpabanal sa mo sa pamuhay-buhay ngunyan, asin magdara sa mga kaugmahan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapasa indo, Asin sa imong espiritu. ang mga puso, Initaas mi na sa magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, banal na Ama. Huli ka na mumutan mong aking sa Hesu Kristo, ang sa imong tataramon, na iginibo mo kan gabos. Sinugo mong paraligtas, asin paratubos para sa mo. Nanilaman sa bagsikan na Espiritu Santo, asin namundag sa Birhen, sa pagutob kan sa imong kabutan, asin sa pagtipon para sa imong banal na banwaan, nagdupa siya kan pinapasakitan tanganing daugonan kagadanan, asin ipahayagan pagkabuhay liwat. Kaya kaiba, kan mga anggeles, asin gabos na santos, nagaharubay kami kan sa imong kamurawayan, sa tingog na nagsasabi.
Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit at sindaga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanangganan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asing dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya, nasarugari niyang buot, nagpaubaya, sagkod sa pasyon, nagkua nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinaos sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini, tinian sa kuyang hawak, na idudolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, sa sinisagirari na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kay ini, tayni ang kalis kan sa kuyang lugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson, para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo. Pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Leon, kan sa mong Obispo si Joel asin kan gabos na klero. Sinigman, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Sinda, asinan gabos na mga gadan, langan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo. Kan mga banal na apostoles, kaibahanan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo. Asin gabos na santos, kaibahan si San Charbel. Nakainto pa nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman. Huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ngunyan, mamibi po kita kan Ama niya mo. Ama niya mo, nayaon sa langit, Pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang bot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraon. agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kakurangnan, ika na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan, itinatao ko sa indo, hare paghilinga,
an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Warasan sa iyan, katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabuutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay namapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tuya po mo niya naihira sa lambang saro, ang tanda nin katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos Diyos. na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos. Uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana asinan sa kong kalag maumayan. Ang hawak ni Kristo, Amen. Pamimig para sa komunyon espiritual. Dahil taday ko may hinuan mo magpaglingkod sa mga banal na misteryo. Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang saniri sa pamitisan kan sa imong antunan. Nakikisumaro ako sa simbahan na katoliko na sa paagi kan mga kamuntin padi na minaatang kan sa imong pangurawayan na akin sa banal na misa. Kasabay niya, muli sa iya, asin sa ngaran niya, inaatang ko at sakuyang sa iyo. Nagkakayo-ngayon ko sa iyo, may hera ko na Jesus, takot sa ngalan ko ating katapusan mong tabang. Maanong kong espiritu na magpakinabang sa iyo, tanganing at sa imong maginan, at sa imong laman magpakusog, at sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Sa pagsunod sa nilakawan, pagkusuga sa kaliyan, maundok sa iyong kabutan, dawan gabos mawara, dawan gabos magdaya, manurog na mahalaga, sa kuya. mamipi kita. Kagurangnan nakinabang kami kan Diyos doon na sakramento, ang danay na pagrumdom kan pasyon kan sa imong aki, warasat namimibi kami, tanganing ining atang na siyaman sana ang nagtaos sa mo, sa day masabing pagkabuot,
magdara sa samong kaligtasan. Siya na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Salamat po sa inyong kabos. May 2 minutes pa ako. Mapagirumdum lang po ako kan mga importanteng dates na dapat niya itong tungkusan mo niya na simana. Anong petsa ko niya? 27. Sa aga, siyempre, 28. O, sa Miyerkules, 29. So, mapashare po digdi sa tuya ang relic sa Miyerkules ni Saint Charbel Maclouf. So, dadarahon po sindadigdi kan magtugang na padi, si Father Noli and Father Nolan Ke, na nagpo-promote po kang devotion kay Saint Charbel. So, maabot na 6:30, hali sa Manila, ining relic ni Saint Charbel. 6:45, iyo po ang misa, and within that Mass or after the Mass, magkakaigwan in blessing for the sick. Kaya kung may mga kapamilya kitang may helang, pwede tang darahon digda. And 12:15, and after that, iyo na po ang pag-vigil sa iyang or veneration kan sa iyang relic. And 12:15 na misa, sinda po ang mamisa itong magtugang si Father Father Nolan and Monsignor Noli. Sinda ang mamisa. Then after the Mass, they will do the blessing para sa mga sick. And pag 5:30, ang sabi sa kuya ni Father Nolan, makon-celebrate siya or sinda, kung sisay man mamisang padi. As in, after the Mass, magkakaigwag rin pag-blessing. Itong time interval, so itong mga bakanting oras, you can possibly, aside from attending the Mass, you can possibly find time tanganing makapag-venerate kay ito pong relic. Kadakol po ining recorded miracles si Saint Charbel, lalong-lalo na sa mga may kamatayan. So, aprobitsaran ta po an sa iyang pagdalaw digdi. That would be on Wednesday, July 29. Then, July 31, tigpara-announce na iniimbitaran ko man po kamo, senior citizen na po, sa tuyang parokya, maselebrar kita kan 60th founding anniversary kaining parokya. Pinundar po ining parokya kan July 31, 1966. Kaya sa maabot na Biyernes, sa misa pong alas 5:30 nin hapon, magkakaigwa kita nin misa konselebrada bilang celebrata bilang sarong parokya. Pasalamat sa mahal na Diyos sa regalong inikan sa tuyang komunidad di sa St. Jude Thaddeus Filipino-Chinese Personal Parish and Diocesan Shrine. So as a shrine, siguro mga 2 years or 3 years old pa lang kita, infant pa. But as a parish, we are already a senior citizen. Yan. So, then, Sabado, sunod ka yan. Ano nga ning sunod sa petsa 31? August na pala. August 1, iniimbitaran ko man po kamo sa 6:45 Mass na magmaratang amay, tamay misa, 6:45. Anniversary ko po iyan sa pagkapadi. Duman ako mamisa di Gracia sa 6:45 in the morning na misa. 28 taon ko na po bilang padi. Anniversary. Ayan. Nakatagal man ano. Yan. Sabi kan mga gurang kaito, ano nga niyan? Ang pagtios, natatagalan, pero ang pagtagal, day natitios. Yan. So, salamat sa Diyos sa laog ng 28 taon. Kasabay ko po na inordinan si Father Eric Martiliano, Father Lyndon Balubar, Father Norman Apun, and Father Ruben Buela. So kaming tulo na lang ang yaon digling natatada. So duwa yaon po sa luwas kan diocese si Father Ben and Father Japs na Apun. Si Father Japs yaon sa Manila, Archdiocese of Manila. Si Father Ben yaon po sa Canada. Si Father Lyndon and Father Eric yaon po dyan sa Cathedral Parish. So
gururang na kami sa pagkapadi. Please continue to pray for us. Then ultimo, kasuba ko sabi ko sa sermon, kaipuhanan pagtubod, bayo buon, atamanon, oro aldaw. Sa Radyo Veritas po, igwanin programang Diyos bago an gabos. Kung bago ka masimba habang nagkakape, o habang naglalabar, alas 5 yanin aga. Yan, 30 minutos man lang po ining Diyos bago ang gabos na programa. Iniimbitaran ko kamo na magdangog po kay ini sa man ini nga gawi nin pamibi paghurup-hurup na kan sa iyang tataramon. At is bago po kamo madigdi, nadangog na nindo su Ebanghelyo, naandam na niyato sa tuyang sadiri. Ang mga nagtatao po nin paghurup-hurup dyan, si Father Asis, si Father Kevin, asin minsan ako man, arag ko niya na si Mana, nagmata akong alas 4:30. So, kaya nagkarilibong na ako kang sermon ko. Yeah. So, please grab that chance also. Kung kita bagang mga gurang, amay na magmarata, kaya habang nagsisimba, tururog naman giraray kita. So, aprobitsaran ta na po na makapagdangog kay ining punantang aldaw ta sa mahal na Diyos. Salamat po. See you tomorrow and the coming days. Wednesday, siyempre Webes and Friday and Saturday. Yeah. Magdarang cake sa Saturday. Ang kagurang nan mapa sa Indo. Asin sa imong Bendition ang espiritu. lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton asin maherakon. Ano ma? An aki asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw. Tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. One day to decide has us given and pledge that sent you to us, oh beloved child, and always you have been the light of our souls, the guide of our people, the flame in our hearts. Señor Santo Niño, with your scepter guide our people. Oh, hail you, King forever. Filipinas is your kingdom. Señor Santo Niño, in your hand the world finds its rest. Proclaim your truth and justice. Bring to men your peace and love. Salamat po.